Hello Mising réngam, noluk ako appíngém kumpasudung. Sé ngok anu video sopé nolu appíngé kindupé DID Little Master sodo ngoluk appíngké mébosunam Appun Pegu Sollung émna. Odokké top 10 dokké top 8 do pamonam logangé ngolu vote binam porkiyadém longko honibar dokké ro hombar 9ta ropé porkiyadém solaika. Ako top 8 dokké top 5 do supak pamonam légapé ako vote binam porkiya start dungkubong siyum yumé 9ta, honibar yumé 9ta dokké hombar ro 9ta rop nolu voteém appíngém ako bilayéku siyum, mane siyum kolokké silo honibar, so siyum yumé 9ta dokké hombar ro 9ta ropé nolu ako vote binam porkiyadém start layéku, mane vote bilayéku. Ako dui dhorone nolu voteém bilayé, ektangko agodíng génémpé miss call bigela aru G5 émnam application dokkin hin nolu agodíng génémpé voteém bilayé. Bulukíng jonaitak édém, édémpé bilayé émna. So nolu appíngé siyum yumé 9ta dokké ako vote dém bibilang, G5 émnam application dokkilang, number dopé miss call ko bibilang. Édéko bona, odokké ngok channel sopé nolu anupé gídumílo appíng like, comment, share ko ibilang, odokké subscribe panam dém ajjoko mitpanyo. Silok video ajjopé sodoye nolu, karon nolu porkiyadém kindagaibong kap kap ipanam mane. So, édémopé bona, ektangko miss call bigela, odokké G5 émnam application dokki.